Puila no Songdor se News Entertainment no lamsogo. Khapangni takhuk tai bukhuk song. Chwng tini oro phai sok phaikha je Soronjoy Debbarma hwnwi bo chwng kharamani bo 3 din doira nokni kwmajak, hortham wngkha. Horthamni bisingo o kamini bororok bono mar khe naituk laikha. Naituk laimani bisingtwi khoroksa phano bono nuknai kwrwi. Phiyaba tini twi salo, tini twi phung aichugo rubber ana thangwi tini a gani ginini bororok tini Soronjoy Debbarmano tini kothor sorjak, tini buphango lolo lai khe mankha. Belai kheno uanama misingjak wngkha khapangni takhuk tai bukhuk song o jagao. Phadi hinkhe chwng borokni nok nukhungni borok bai kok sawi nailaiya wngkha. Cha, Soronjoy to thwimani, sorry, thwiya, mane nokni nokhomani, chwng miya norokni ri hinmani bisingtwi chwng phai sok paikha. He da, hwnkhe tini chwng miyani je video upload khaidorop siko, hwnkhe no je khobor sok paikha norokni bisingtwi bo thwikha hwnwi. Hwnkhe nwng oboni bisingtwi tamo sana muchung je bahai khe bo thwima kwlaikha? O, bo hwnkhe to thwimani khe to agi to kaham no bo kunu nungya chaya chuak o. Kunu nisa khaiya to bo kaham no tongo, bo jespan bono samnang saka ta, hwnkhe bo kok naya tongya bo, kok nao kok kaham no bo kunu nungya chaya hwnkhe bo labar ana thangphuru atumsa sundru hwnkha, sundru nai nok khachik phaikha hwnkhe. Bo nokni tongna saliya, ang pore khe bono yang yang twlangwi naikha, raino naikha, pujari bo twlangkha, tai raino mwtai bari bo twlangkha, ochai mwtai rwkha bo. Bono kunu bo sao ta mwtai rwkha, ano mwtai rwkhano tai ma rwya hinwi saka. Bo thwinai hinwi sao, bono kagwi bo tongmaya aswk, kisisa bo, bo bai ang kak rw thangkhe bo ongkhorwi thangkha, hwnkhe bono nukliya tabuk bo. Mane, puila phuru no bo thwiya sini swkang no, nokni nokhaya sini swkang no sawi tono haida norok no. Puila thwikhe no ano jesa phano mwtai di, kunu jaga phano twlang di, ano tai ma rwya no rang magna tang khe nai ang no. Hwnkhe bo thwiya swkang sawi se manwi tongo bo je omo hai, omo hai thwinai rok hwnwi si tongo haida. Site twi se thwio. Site twi no ta. Hwnkhe nukhung rogo kunu kebo bai phano walai kaijak, abo hai se kwrwi. Walai kaijak kebo bai kwrwi bo. Nukhung tamo bui bai kebo bai phano walai kaijak kwrwi bini achai hwnwi nai. Acha, dara. Bo bini khuk twi bono saka hwnbla buino je nokni o hataio aigi khoroksa bwrwi thwijak tongo hwnwi samani, a bwrwi bono naithok khe bagan rogo twlangwi bo bai kok sapo rihin po hwnwi, mane abo bwswk jora twi kubui. Abo khe to tamoni sanai bo, chwng bekti no oro nokhla achugwi salai phuru bo bo twi hwnwi sao, but bai kok sao, hai phano o but ano paiya hai ni abo hai kok sa tongo. Hwnkhe norok aswk se mane bo sai tongmani bisingtwi norok sisi tongo hwnkhe norok tini tamni bagwi je bini kok nai hoi tini omo hai khe tongna nangkha. Omo tongna nangmani karon khe hai bini sak soriyo kunu mwtai hamya rok kobol khana hinwi chwng bono thik khai mani bagwi mwtai rok bono twlangkha, oni jaga o twlangkha bono hwnkhe bo sai tong ta abono ano tai ma rwya jesa khe phano nai tongwi sao hwnkhe. Omo samani bisingo no bo a dino khe sonibar ni horo hwnkha khe bo bono naimang naimang to tongmaya, login to kakya tongmaya khe kisisa ang bo samung samung o se mai se tongmaya daily daily hwnkha khe salni saltham ang bo hwnkha khe kisa chana thangkhe se bo ongkhorwi thango. Nwng khe bini tamo kwlai? Ang khe bini bwta kwlai. Asol? Asol. Nokni? Nokni. Hwnkhe bo aiki rogo mane o je o jaga thwimani rok no norok abo saimaya hai da aiki rogo borok thwijak rok no? Saimaya hwnkhe khe omo onek balukjak rok hinwi mung khe kisa khna ta o je bo thwimani. O thwimani. Hwnkhe mane bono rihinwi naithok, bwrwi naithok twlangwi bono omo hai khe kok bo bai kok sao hai ta na? Abo hai hinwi sao, bagan rogo kok sai tongo bo, kok sai tong ta. Bo but bai kok sai tong kho, tamo khe nura nuk nuk yan le kok saya, bo kok sai tong ta. O but bai? Abai kok sai tong ta, ano but bai khe bo samani, nono la ang paiya hinwi sakho ta, but abo hai. A but bono paiya hai sao ta na? Sai tong ta. Mane a but, mane bono hamjago rok hinwi thera sa? Hamjago ni na khobor lo saya, noko boni gana gana phai kho hwnkhe bo swng hwn ta nwng ta hwnkhe phai khe ang nini gana tongna muchung hai rok kha rw phai hwnkhe. Oh, a but bono rwtharwi tong ta? A but khe bwrwi no na? Bwrwi hinwi sao, bo khe bwrwi hinwi khe swngjak hinwi sakha. Hai da? Hwnkhe tabuk bo to je thwi thangkha. Thwimani bisingtwi thwiya sini swkang norok no o kok bo sai kalang thangkha. Hwnkhe norok bwskang rogo je tamo naisingmung tongnai oboni bisingtwi? Obo to tamo naisingmung tongnai chwng khe to thwinai borok thwi thangkha ba je bo se hor rogo thangwi bagan rogo bo malai khe chwng bo sotorko ma tongnai but se tongo hwnkhe ba. Hwnkhe chwng kisa bo bai sak samung ma bagwi kisa bo hai hor rogo thangya wi but kobol jai twi chini bagwi ma tongnai safety ni bagwi sal rogo thangnai. Salogo mane amai khe ma tongnai. Hwnkhe bo to sai tongo je o nokni nokhorwi ma thana nangnai. Mane buini khuktwi sama khana o ta ang. je o nokni nokhorwi baiya hwnkhe thwi thanai, norok o nokni family borok dong songnai hinwi sai tongo. Hwnkhe abo tabuk norok oboni bisingtwi tamo nwng naisingmung tongnai? Chwngkhe to abo haino kisa uansuk tongo, bobo bekti no saka, ano duibar saka thwinai swkang. O thwinai da? Dara nwng nono ang paikhe nono se romnai, abono nwng oroni kutul di ang. Ang hai berana tamo tamo khe ano le norok marikya, ang thwikha hwnkhe norok o jaga ni kutul di hinwi saka, duibar saka ta. Oh, hwnkhe thwiya swkang nono bo sajak ako? Ano sajak. Yang phari khe swkang. Mane, tabuk nini buphayung thwiya swkang norokno o kok duibar sai kalang thangkha. Duibar saka. Hwnkhe nwng oboni bisingtwi tamo uansukmung tongnai je bo toma hai khe sai kalang thangkha? Abo to bini ko samung rok paikha khe, 13 din paikha khe na uansugwi tongo bahai khaijak. Abo chesta nai tongkha chwng. Emne khe nokni onyo jaga rogo jaga tere tong? Onyo jaga to jaga kwrwi. Obo simi no? Jaga kwrwi. O jaga o. Hwnkhe tabuk norokni naisingmung tamo? Bwskango je norok thanai ya na oro no tongnai? Mane nini buphayung thwiya swkang nono sai kalang thangkha je bo thwi thangmani pore nwng bo thwinai a kok sao hai. Duibar saka. Bisas khaya ta bo, bo omo hai somoi rogo omo hai kok sama ba. Chwng khe bisas khaya haino sama. Nai tong tang khe obono. Tabuk to uansukmaya khe. O je samani hwnkhe nini buphayung bwsarok balok khna abo tini bo. Balok. Buphayung tongma bising bising sao. Omo bising bising thwinani swkang waisa saka hwnkhe o je thanani hwnma saja swkang saka ta duibar saka ta. O, hwnkhe aphuru nono sawi bujiri kalang thangkha. Hwnkhe chwng khe omo hai ta sadi, omo hai ta uansuk di, hamma se naidi rok hwnwi tong kha. O, hwnkhe norok a kokno sondeho mane aswk kotor khe uansukya hai de. Uansukya ta. Nini mung tamo? Ani mung Sarojit Debbarma. Acha bo je thwimani jaga hwnkhe aswk bai bwswk chal o jaga bo? Aswk bai to bamdi chalo. Tamo sanai abo ek rok ko kao, ek rok ko kao no. 1.5 kilometer am hai rok kao. Hwnkhe bahai khe khobor mankha je bo thwimani? Obo khobor ma mankha khe ai Mongchoroni borok rok bo agi ai ngo kaj khaijak sai ma maio borok bo bono sini baio hwnkhe borok sao kha ta. Ani pi song tongo la. Eno gothona je nukmani hwnkhe bahai khe nukha? O nuknai da? O nuknai hwnkhe bo labra no thango borok bai atio bo kwlaio. Bono dara kwlaio, hwnkhe bo rabat aro ra phuta, hwnkhe bo ran thangmani nukmani kaisa khasi disi ai kaliya hinwi saka, hwnkhe bo phone khai rwkha ta. Oh, mane bo puila has nukphuru kobor hai thangkha hai da? Hwnkhe teibo thwimani din rogo to nukhamu abo bagan bo rana kwrwi, bagan bo kephan bagan no thangya bo jang khe ba watwi raimiya hwnkhe ler ler ta teibo din nukha to borok saka. Emne abo je thwimani hwnkhe bwsarok balok khna? Obo hwnkhe thanai obo thwimani karon khe sonibar, roibar rogo thwikha na bo. Mane bo je dini nokni nokhoro a dini no da thwikha na ta? Thwikha bo. Tang dino oro nukho, para o ongkhor thangmani tang dino hwnkha khe. Dui din nokni kwthwi. Din rogo thwikha na. Roibar hwnkhe tini toma bar wngkha? Tini mongolbar. Hwnkhe roibar hwnkhe tini bai tin din. Tin din. Roibar no romkhe. Do acha.